Wëllkomm hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg, haut erëm mat engem neie Pokémon Opening. Wéi der gesitt, mir si rëm bei Ascended Heroes gelant. Mir kruten eng Mega Meganium EX Box. Jo, an dann géif ech soen, gëtt net vill ze schwätzen. Mir hu 4 Booster, zwou Promokarten an dann fänke mer direkt un. Jo, wéi der wësst, dat witzegsten ass ëmmer fir déi Këschten opzekréien. Vue que dass een se net propper opkritt. Oh dach, dat ass mol eng vergaangen Temperatur. So, an dann, wéi jidderee rëm kennt, mir hunn ze vill Plastik. Kritt een och rëm net opgekritt, well ze vill Plastik. Und da solle mir mat Plastik hei oppassen. Mee bon. So, hei hu mer eis XXL Jumbo Pack. An dann hei eis 4 Boosteren. A Plastik. So. Also, God Packs si méiglech. Du ass d'Fro, si God Packs hei och um YouTube Channel méiglech? Mir hunn et scho gemaach bei 1,51. Mir hoffen, mir maachen eng Kéier. So, let's go. Dann kucke mer eis dat mol un. Okay, kee God Pack leider. There's the new God Pack. Waltz. Den Tadbot. Very Dragonir. Mystery Garden. Beautyfly. Vitribble. An Larry's Straraptor. Eng Holo Energy. Klengen Troostpreis. Passt awer zu de Kaarten, wéinstens zu de Promokaarten. Hei eis Codekaart. An dann nächst Pak. So, Swirlix. Eng kleng Glace, vu que dass elo Summerzäit ass. Skitty, ne Hello Kitty. Teppic. Fighting Gong. Glastrier. Raichu. Vikavolt. Larry's Rufflet. An nach eng Kéier, ui, nämlech wéi virdrun. Déi Dreckspflanz do. Beispill vun de Pflanzen. So, jo. Bis elo gesäit dat nach net ganz gutt aus, ne? Also hoffen ech, dass mer elo wéinst mol nach een Hit draus kréien. Well soss wier dat wierklech traureg fir eng Këscht. Dat Këscht kascht awer 30 Euro, 25 bis 30 Euro. Bah, den normale Präis, Scalper-Präisser sinn e bësse méi. Eng, do si mer scho bei 40, 50 Euro. Team Rockets Patrol. Déi kann ech schon op d'Säit leeën. Prism Energy. Dann hu mer hei eis Reverse, déi éischt. Déi zweet Reverse an de Rejoice EX. Nice. Wéinst mol een Hit. An dann gi mer och schon direkt an eisen leschte Pak vun Ascended Heroes vun dësem Video. So, an da kucke mer eis dat un. Hei ass d'Promokart. An dann hu mer eise Riolo, de Larry's Dunsparce, Buddy Buddy Poffin, den Kirlia, Den Obstagoon, Neuron, Enfian Concordia an als éischt Reverse an zweet Reverse an Ionos Bellibolt. Boah, zwee Hits. Ech géif soen, dat ass sou okay, mee mir sinn awer net zefridden domadder. Mee jo, dat war et da leider schonn. Just 4 Booster. Äh, jo. Leider ass net méi ginn, mee mir hu jo nach aner Produiten, kënnt der gären d'Videoen dovunner kucken. Villäicht hate mer jo do méi Luck an dann jo loosst gären e Like do, abonnéiert an dann gesäit een sech eng aner Kéier an ciao.